Hello everyone, ngok Anu video sopé lékoda kumríksungkung, nolu kaladung Dorna Takai YouTube channel. Sé tani sé yépé yagalu bok. Dupoto, dupoto. Kumríksudung kumtak tu. Kumpoto. Kumríksudung. Asolote ngo tani saipé yagalu anda ngo kampo yada. No, ampe ngo kampo yada. Nappang olo kumríksudung silo ngo mane kumríksumodung. Odokké ngo YouTube lok poisa nongko patil dung. Émpila dobo map dung aisa gom sini. Tani ké kinmo map dung. Keidin sé mane ekdom YouTuber ajon ajon gíkum gípa suye mane. Asol doit kabi kan. Dobo yamdak. Ngo mailung bí YouTube channel poisa ram bí pamlung call yépém. Gubbo mo lu bora. Oke call do pangka bo nendo. Angka bo. Odokké ajon iktak toyangka, toyang gilang supak kopot. Tolo talet doy. Tém ka rupa bora tele. Ekdom 3 hours amda English lumílo, aru Mising lumílo. Ísíng ukum. Ísíng ukum. Ísí talalo ukum. Talalo ukum. Ísíng ukum. Adumi ísíng ukum. Ukum mako, okum. Okum, okum. O kopak dulai. O K U M kopak okum émna dulai. Okum Mising pan dulai, English pan ma. Mising dé okum. Ma. Deobar Mising. Ngo ajo toka lulung ukum émna. Deobar Mising ukum na. Dei. Adam supak lalub lekum. Humbar dém amba. Acha, aru humbar dém amba ukum na. Humbar dém kapung pa. Online dém nolu kam lagi ni. Émna ta ukum dém karu pa ekdom kam moja akbon. Ekdom tolo moja pongolu supak party ko doye. Ngolu kaki idé experiment bí okai bonai ladung. Édé losun, losun karadung. Sé. Sé nang, sé. Sé ké. Ile na. Sé ukum dan tulang em do. Ei tel em ké sé bostu bagan ké sé tel em. Aru alu tem ya na ta. Belum ngolokkan na, doron ta ka video lai hal ager kama bí. Asolote sé lona pes ngogong ké bí ager hin ger mang. Purup kama ka tong jonggap ladung ngolotta. Silo mane ngolu dek ko mane ajinem ngom ratang na local porok padubla letak bon na. Hello, nong kabik tu pada dek porok. Nokkolong na. Tani sok dar pelat. Em nama? Bilang kuma pemul bim ho. Ari gila al gila dulung moi mana. Ma porok ngom lagi mai porok porok. Acha, acha, acha. Bek porok keli sar ko kai kompokin porok ngom bom da. Podung. Hei. Acha, porok krem dubom nang dubom man. Anytime. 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 Yumam kom longam kom. Dopsong len mai. Ma dopsong empa tani itu ngokolok atarek tang dop ke 27 bar ko mapo bidung. 27 bar. Tapi ana abuk lo apa ibu nguto. Kintu mane. Ada mapo no long ka abuk bom gel poto mari da tai dung ne abuk dokolon. Ini ba secret bostu apa ngal kan ko. Ani so abuk dung ne ajak tot lang. Kumnam kadung ipa ba tala ta kam moja rakbon. Tol tala ta moja yub dakone. Rengkal katok, chu, chu. Resang kabo, resang kabo. Usu tai mogap lukta katok. Go, go. Adam pa bona. Tala ta tani dek. Come on. Reels video, Instagram reels video moja aitho. Tet moja ma video ne. Ngo bonai ma iku. Oke, usu sam kato pen. Sampai mogap ta sompa usu ta mane odok tala tok tak tuluk tak, gat tuluk tak mane. Oke, tala moja mogap tak bo. Ugam pa yupen nam nam doing phin kadan mabok. Moja dei. Tala tai. Em name sangolu. Donat nam nam sob bonaiye. Em pe ngolu oire dek ka keria sa jao kanam pira. Umam hi moja par do bok. Dei. Nama sa alu guti, bilahi, piyaj, aru kada mursi, aru kada take rokola ne. Ngesomam par do bone. Kata pen, ragama. Sora ka mantro bukinan ne. Om rim rim swaha. Buaria kami dukam da subida lang luge. Ujjal dukbo kam dak. Se montro, montro pukigel dukam da aro hen mise hen ada video na ango pale kabe yung kintu. Montro pukinan chegai. Mo montro pukigela dungo Majuli olop guboka. Dei. Ngolu matung ai ajo no komna na sa kintu ako gainek pato sa chowmein bonai nanne. Choko ke ebar bonai nai ko ekdom gainek dungku. Chowmein bonai nanne ma. Free Fire kheli nanne. O aro pa Free Fire kheli nanne dungna ne. Free Fire kheli nanne. Chowmein bonai. Chal. Ka main ngol ka malik sé na bonai ne da ne. Dei. Malik ma owner hai, owner. Owner, owner. Okay, sém ludo boiler adin. Hei ludang boiler adin. Boiler adin ekdom tel okai tole ta. Misi pé. Okko em nuha nam misi pé. Alu guti misi bokkom dan. Bihari guti. Alum ne. Bihari guti. Bihari guti. Alu guti de misi pé Bihari guti. Boiler de misi bokkom dan. Oke, log log em nang nang log log. Mursi de misi bokkom dan. Mursi de dingne. Mursi em nang bo. Dingne em nang nang. Marsi, marsi. Hindi bokkom mirchi ne okko em damalang. Mirchi. Mirchi, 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 nazar terichi. Supak tale to resa poi. Sal sam. Bela ngolukké talé sé tani hin mendune. Dung, dung, dung. Sé ngolukké Lusang bai. कैसा है खबर सबर? ठीक है, ठीक है। खबर। Video ladu ne? Video, video. ओ, अच्छा। बोलो। Tani silo ríksudungkung. বহুত দিনৰ মূৰত। Koyu ko boi nom kalung ambi gela aidu nai manda mi tala mai ilung. No kai bo tala dungka to. No pura busy lung, ok, no silo te. Ekdom agot tokka payment patalung kintu te silo nolum ko dobo payment? Wow. Aido. YouTube payment nong na do, silo okai ko mane, ei. Empai na, jongari upa. বঢ়িয়া, বঢ়িয়া। Okay, sé ako. Oi! বেমাৰী মানুহ। তেওঁলোকে বেমাৰী মানুহ। বেমাৰী মানুহ না। Ígíng aiman মানুহ। আমি বোলে বেমাৰী মানুহ। Ekdom kato me tala sokké mane ho duman lage ho yuppa hi moja dak. Tala sokké mo. Olok sé moja topic pat ekdom gorom din sokké moja bon. Sok sokké. Aru tala sé kam moja bon. Ekdom anchung mane. Ísing lering ekta tala lo poi ekta molík tak. Ngolu tree house émda wana misi ísing tala do ukuma. Ei, hodo nongam ngolu just ei time spend mane na, hodo ngolu rusu pass hougam. De. Ye, silo séko okkom ito yampo okkom iye nei. Ulta pulta rusu mana dudak bon na. Kintu sok duna main motto de, upa kaik dan hen. Asar. Pili pili asar. Pili pili asar yuala. Aru dudung kam moja dak bon. Ekdom asar olop kam moja yuala so yuppa in moja. Ya, mane. Mo. Hey, kin tanya golo. Sob séko sémpé gupung gela nokkam pé ekbar kela likbe ai je bupa kinchi mane. Bupa kinchi. Aru dudung ma kosom de. Oke, sé ngolukké Suresh bísin gípung olung supak ekdom. Kinmang, kinmang. Ei. বঢ়িয়া pé hai. Nukabo, kato. Nukabo. Soroké adine. Ngoluk Suresh gurukké hukuméké kam nangko kal leta. Gaan gai. Sonam. Rosiye. Tatte, he tani tatpa sunung kintu rosiyém na nei. Ako hupak oying sém kukkang ola kaye. Koyong okai tai hupak i ka kusal luban moja. Song ka main randoni, hili. Odokké supak party dé dokan ka omna supak kala to resa poi ekdom sé doni sokap kam moja ekdom. Oying hin kangkan adai kabok. Name buari dung ne video hin bonai takbok. Kadam extra upload yekung. Supak sé taniyé gíkumam sutakubok, gíkumam tedam dubok. Odokké sé oyingé. Suresh. Ya. Sé roster. 80 lok baji tu ne, 60 lok baji tu nundung na. Bostu, dubo dubo tang okka video langkan pote. Okka ede mem, inke mal jam na, 80 lok baji tang ni, 60 lok baji tang ni, sa lugap kutu. Sami. 2ta lok baji tak. Parus ba tulang la, le das. Supak yaman la. Tapem yolung, okayem. Oka yolung, ngolu intu intu ka adiyé mix dang na, ampila yolung. Ngolu yolla dong na, dang na kintu. Mane ngoluké, okai nitu. Ngolu mane yoddung émna na. Yolla dung, yoddung émna. Mane ede bostu dokkone ngolu yolla dung émdang na, maximum tani kintu ngolu area ngoluké yollung émdang na. Angu sense lok laya pe na. Angu sense lok nahi lene ka. Sir, koi kangkan okai kabok, moja kabok, ekdom ham moja jampana kabok. Tupor toka. But murse de regama. But murse doku. But murse. Ekdom local murse. Yo man, ngok lena ma. Angkir billa lena ma, yaka yaka ko sudah. Pak regama apeng. Dopoe. Apin ko. A few moments later. Odo guys, supak ngolu ulu Oyang Abong lo ursul poe apeng. Ekdom danger pakai. Supak Oyang Abong, supak Oyang Abong lo apeng ursul poe, Oyang Abong ursul moja perga anca anca gue ko na, supak party sarty kangam databak. Supak apeng scooty gari, ame supak bomleng yekbok, katok. Supak ngolu okai tiniali pulen dakbok, Jelem tiniali, Jelem tiniali sokol ke supak atta jo kerung. Odokké hokta ngolu gelengye bon na. Pa direct taru. Silo ngom dan ekdom South Indian film lok. Ode South Indian deke film lok gundam pa kangkang. Ode nam Dubai bok order nam de, guys, deke Dubai bok topi so order nam. Dubai bok topi order nam de, ekdom doni so la, ekdom safety dak. Hokta urso gelenya bon nai. Urso kela anching anching sim kangkang apa. Urso, jidat jobi aku. Ekdom mojan jaga kol lunga MP soma bomdak. Kemi abu tom kangkang. Soma bomdak, okkom soma. Het. So? Mabo. Mabo. So mabo. Ekdom so mabo émnam dé ekdom duita bhasha bujai. Émna so ursu mabo, émna tale kemi abu to ursul gebo na nai. Sa lodam ursul nai. Tata, tata. Émna so tolgo poi. Tata. Supak ngolu pítabo sé Kemi Abung, Kemi Abung sé eneka mojarang né, ekdom sé oyanolok achu so bilen dakuna na, aru sé mojapé dolong ko kangkanpé molen lingla latak katok. Ekdom supak Kemi tok kalang, bala jelam bopé mojapé gígsan suan na mane lamté. Ohi ngolu agote ursuke dak sé agote oru dak sé sai sé abung kali sé na, kintu sémpé dolong kama supak ka moja kabon. Ha, dolong sé mane bajar ko mopun na imara malo kono mopun ta annong ha. Ka moja akbot. Tima hin gípí takbok. Kama kamal gídubok, kama kamal gídubok. Amna akal mojapé gígela ursu yakubok. Oh, mojapé ursu yala gíyakubok. Amna ragam kelinga supak. Ursu labai. Moja. Atte hin ka moja billa dobon.